imprensa orgullu tanba bele halo kooperasaun di'ak ho instituisaun F-FDTL iha futuru mai. Reprezentante Konsellu Imprensa, Francisco Belo, iha nia diskursu iha salaun Kuartél Jerál Fatuhada, tersa-feira, loron 19 fulan Setembru tinan ne'e. Belo hateten, servisu relasaun públiku iha instituisaun hotu ne'e importante tebes ba dezenvolvimentu vizibilidade instituisaun sira, hanesan instituisaun F-FDTL, no instituisaun ne'e halo ona servisu barak, maibé públiku ladauk hatene, tanba relasaun públika mak sei menus durante ne'e. Tanba ne'e, nia parte husu ba instituisaun F-FDTL atu halo kooperasaun ho média sira, nune'e bele partilla informasaun ne'ebé pertinente ba públiku, hodi hatene instituisaun nia atividade. Semana rua, seidauk bele útil didi'ak, seidauk sufisiente atu bele domina matéria sira ne'ebé mak iha, liuliu iha parte servisu relasaun públiku nian. Hanesan ita hatene katak servisu relasaun públiku nian iha instituisaun hotu-hotu, iha, em termos nasionál no internasionál, importante la halimar ba dezenvolvimentu no vizibilidade instituisaun nian. La'ós vizibilidade ba iha instituisaun de'it, maibé vizibilidade ba kargu xefia sira. Ba mós kargu sira ne'ebé iha ministériu, iha departamentu nia laran, iha instituisaun nia laran, liuliu instituisaun ida boot hanesan F-FDTL. Entaun, parte relasaun públiku ne'e importante la halimar atu bele vizibiliza ita-nia instituisaun, atu bele vizibiliza kada diresaun, kada kompañia, kada departamentu hotu ne'ebé eziste iha instituisaun ida nia laran. Durante ne'ebé ami observa katak informasaun sira ne'ebé iha, hanesan ha'u sita beibeik wainhira iha ba formandu sira, informasaun barak mak F-FDTL halo, maibé públiku la hatene. Entaun, ha'u fó ezemplu de'it, iha formasaun ha'u sempre fó ezemplu. Iha kompañia ida naran kompañia enjeñaria. Halo servisu barak iha terrenu, sa'e ba Quelicai ne'ebá, sa'e ba iha Ramelau ne'ebá, ema la hatene. Diresaun ida-ne'e, relasaun públiku, mak iha kbiit atu esplora servisu sira-ne'e ba públiku, liuhusi ita-boot sira-nia maneira, liuhusi média, kooperasaun ho média sira. Ha'u vizita ba iha fatin barak, ha'u husu komunidade sira. Eskola ida-ne'e sé mak harii, F-FDTL mak harii. Ha'u ba iha Quelicai, ha'u ba iha Baucau, ha'u ba iha Kraras. Fatin ne'e sé mak halo, F-FDTL mak halo, públiku la hatene. Sé mak atu bele kapasidade atu informa, transforma informasaun sira ba públiku, ba territóriu Timor laran tomak, mak importante ida mak relasaun públiku. Tanba ne'e mak orgullu, tanba iha F-FDTL iha komesa estabelese, dezde inísiu estabelese nia relasaun públiku, orgullu liután tanba fó biban ba ita-nia maluk feto sira atu aprende iha ámbitu ida-ne'e, iha situasaun ida-ne'e, aprende kona-ba oinsá mak elabora informasaun sira ne'ebé pertinente ba públiku nia interese, públiku hatene atividade sira ne'ebé instituisaun sira iha. Enkuantu reprezentante Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Kapitaun Mariguerra João da Silva konsidera formasaun ne'e importante tebes ba instituisaun F-FDTL, tanba aumenta koñesimentu no abilidade iha área hotu, hodi dezenvolve instituisaun F-FDTL ba futuru ne'ebé di'ak. Formasaun ne'e importante ba instituisaun F-FDTL. Tanba ho koñesimentu, ho iha abilidade, iha área hotu-hotu mak bele dezenvolve kualkér instituisaun ida. Iha hanesan mós ba F-FDTL. Ne'ebé formasaun, treinamentus formál, edukasaun formál, naun formál, ne'ebé mak bele kontribui ba prosesu dezenvolvimentu F-FDTL. Tanba atu lori instituisaun F-FDTL ba oin, iha esforsu koletivu ida. Dezde husi área espesífiku husi jornalizmu ninian até to'o iha área seluk, esforsu koletivu ne'e mak bele hetan nia produtu finál ne'e, ita bele haree oinsá mak instituisaun ne'e avansa ka rekua, ne'e ita bele hetan husi ne'e. Portantu, formasaun, treinu ne'e importante ba iha instituisaun F-FDTL. I atu de'it agradesimentu ba iha Konsellu Imprensa ho kompañia Timor Post ne'ebé mak organiza i servisu hamutuk ho F-FDTL hodi fó treinamentu, fó kursu kapasitasaun iha área jornalizmu nian. I kooperasaun ida-ne'e la'ós to'o iha ne'e de'it, maibé kooperasaun ida ne'ebé mak sei kontinua. F-FDTL iha halo ona MoU ho instituisaun barak, instituisaun akredita sira, ho ministériu sira, para depois bele fó kapasitasaun ba membru F-FDTL iha áreas oioin hodi apoiu dezenvolvimentu Forsas Armadas. Kapitaun João da Silva, em nome Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, hato'o agradese ba Konsellu Imprensa Timor-Leste, no mós ba média Timor Post, ne'ebé halo ona kooperasaun di'ak ho instituisaun F-FDTL, hodi fó informasaun jornalizmu ba feminina militár sira durante semana rua nia laran. Tuir nia, kooperasaun ida-ne'e la'ós to'o de'it iha ne'e, maibé kooperasaun ida-ne'e sei kontinua iha futuru. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.